Boundary gamgi ahi. Tui ka thupi diu hi gamgi. Jesu Christa neite le Jesu neilou te hin boundary gamgi anei ding ahi. Gamgi neilou Christian. Mun jouse a phatthei Christian kiti hi non-Christian ahi ti seidoh nom ahi na. Hiche thupi chu tu jingkah hi na kihoulim diu ahi. Second Corinth bung 6 chang 14 a pat a 18 kikah sunga na kihoulim diu ahi, kahin sim lhan kate. Atahsan chun, atahsan lou ho toh tolon khat pot un, chonphat le chonset kikopna ipi um am? Muthim le movah akikhatna ipi um am? Belial le Christa akitona ipi um am? Ahilouleh atahsan in atahsan lou toh ipi chan anei khom em? Chule Pathen intheng le milim ho kilonna ipi um am? Ijeh inem itile Pathen intheng ihiuve, tichun Pathen in jong ati, keima amaho lah a kachen a, chule kavale ding ahi. Chule keima amaho Pathen kahi ding, amaho kamite hiding, tin. Chuti ahileh chun Pakai chun ati, nangho amaho lah a kon chun hung potdoh un, chule achom in um un. Chule thilbol tongkha hi hel un. Chule keiman nangho kalah ding nahiuve. Chule keiman napau hing ding. Chule nangho kachapate le kachanute nahi ding ahi, tia Hatchungnung Pakai chun asei ahi. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tu jingkah hi gamgi boundary isei diu ahi. Thusim khat hin sei ta ding kate. Spafford thusim themkhat kasei nom ahi. Spafford kiti hi amin lhingsel hi Horatio Gay Spafford ahi. Ama hi October tarik 20, 1828 ni New York khopi a ana peng ahi. Ama hi America gam a lawyer minthang tah khat ahi. Chuteng le ama hi Pathen he, Jesu Christa hinna nei, vannoi toh gamgi boundary kiti tah nei pa ahi na. Ama hi natohna ho business chom chom tin Chicago khopi a cheng in. Hiche Chicago khopi a hin in tamtah anei in, chuteng le ama hi ahinkho hin ajinu hi ana ahi, ama hin ajinu ana toh, numei li toh, chanu li toh, chapa khat anei. Hot chang khat jou nung hin ama hi Presbyterian Church a hin Sunday School teacher in ana pangin, D.L. Moody, D.L. Moody toh hin gol phatah a ahilhon in, chuteng le ama hi aji achate jouse toh Jesu Christa neikhom tonsot gam jon dinga ready kigong jousa insung ahi na. Tuni hin pate ho, iji ichate chengse toh tonsot gam jon dinga Noah, Pathen koma, Pathen in Noah koma, Noah, naji nacha chengse toh na insung mite toh kong sunga lut tan ati banga, solchahna konga toute inko ahiuve. Tunin eiho itou thei u hitam ti tunia ikicheck diu kanom ahi. Ahile phat chomkhat jou nung hin, 1871 kum in achapa khat seh seh aman gou lo dinga adei hen, anei agou jouse lo ding pa achapa chu khosihpi pneumonia ahung thi tan. Achapa pul adou a, genthei tah a hinkho aman jing laiyin, hetman louvin Chicago khopi hi mei in ahin kah in, apet pet in mihem 300 akalih in, mihem lakh khat val in le lou neilouvin aum tan. Spafford nei le gou jouse jong, a in jouse jong abon in akalih tan. Spafford a dingin kinepna ding aum tapon. Hitia genthei atoh laitah hin Spafford in, Pakai, kachunga neigonpeh ho le, Pakai, nitina kachunga hung lhung ji ho hin tonsot mun ahipoi ti eigeldohsah in, nang kathangvah e, loupina Pathen chang hen lang na. Hia chu, Pastor Elvis in ana sahna chun, Jesu neite lamdanna chu chan chunga lung-oi ahi ti chu na. Chan chunga na lung-oi thei louna, chan chunga na kipah thei louna ho jouse hi, Jesu na nei lou te hin, tunia vang Jesu na nei tah jeh in, chan chunga na lunglhai tah jeh in Pathen kathangvah na. Ahile phat chomkhat jou nung hin, Kum ni Chicago khopi a um uvin agenthei mama jeng uvin, phat chomkhat jou nung hin, D.L. Moody mun khat a revival camp abolna ding ahin, achi achate sese toh ama jong jao dingin Spafford akigong in. Ale aphat a hin 1873 kum in, ama hi kipatdoh a konga chi Scotland konga, sorry, kasei khel in, dinga ana kigot jing laijin, government in ama hi phat chomkhat potlou dinga thupeh anei tah jeh chun, aji achate ho, achapa la athi ta, achanu mi li toh ajinu ana hi, achom lama sei dingin kong sunga ahengdoh in ache tauve. Atlantic twikhanglen chunga akitol jing lai uvin, vangset umtah in accident atoh tauve. Scotland kong khat toh kitat to in, hiche a chun apeh peh in, hiche kong chu mi 330 touna thei kong ahi. Hiche lai a kun, hiche lai a 330 mihem tou lah a chun, apeh peh in mi 226 athi tan. Hiche kong accident atoh nauva hi, akong akeh phat in minute 12. Minute 12 jouva hi kong hi lhum ahi. Kong tolpan minute 12 jou teng le kong lhum mang ding ahitai ti thupeh ahin nei laijin, ana Spafford in neipi in, achate sese akou khom in, Pakai henga atao tan. Pakai, tunia hi nangma kom hin jon ding kahi tauve. Tunia nangma kom naiya, nangma kom jona hung ding kahi tauve Pakai. Nei le sang um in, ama vang chomkhat leiset a um nalai dinga nei gon uva ahile, kahinkho nei huhdoh peh uvin tin atao khom tauve. Loupina Pathen chang hen lang. Hahsat laitah hi, iji icha toh Pathen henga tao khom thei ngai chu. Na, Jesu neite hinkho nom nai chi chu, nom ni hen lang, da ni hen lang, genthei ni hijongle, iji ichate toh tao khom thei ngai chu. Nei kouna nikho ahi jongle nangma kom jon in kahung ve ta, tao thei ngai uvin. Minute 12 ana lhing kha ta, min akong u ana lhung ta hi. Alhum phat in, achate mi li chu apet pet in twinoi langa alhum mang tan. Ama hi, ana kiti nu hi, ipi ham rapal khat hi ana kimat kha in, twi chunga chun ana kilep le le in ahi. Chua chun kong neo a, hiche kong chu akadal lai uvin, ana Spafford jinu jong chu huhdoh in aum in ahi. Ajeh chu ama kihuhdoh lou le thusim um talou ding chu na. Ale, ahuhdoh lou nung hin, ama jong ache, ajotna mun England alhun in. Tulai banga phone umlou, 1800 ti lai a chu telegram ati uvin, pu le pa te chun thi khao vo ati uvin, iti kihou ham jong kahepon na. Hichea chu thu tamtah sei thei jong hipon te. Hichea chun, Spafford in neipi ana, aneipu Spafford telegram ahoupi. Save alone. Kachang sei kasuk thata. Hilai a Spafford in ga kichan leu chun, hinin sanga thi doh ding tia kikhai ni jong avai avai ahi. Ahivang Jesu neite hinkho hi chan chunga lunglhai nei chu na. Ahile chun Spafford in neipi in tia thu ahin sei phat in, a neipi lhamon dingin ama jong hi, Chicago khopi a pat in kong in ahung kitol kit tan, Atlantic twikhanglen chunga ahung kit tan. Atlantic twikhanglen chunga hung kitol jing lai in, kong tolpa in, Spafford, hung tanin, hung tanin, tia kou lai in aga che le. Ven lai hi, nachate mi li athinau mun chu ahi, ati. Spafford chu amitlhi kithe. Aroom a leng kit in, lai mun a chun Pathen henga atao tan. La khat ahin sem tai. Houbung la number 82 na. Chamma le lungmon kadil lui in alung lungdon twi sang len bang jongle, kahet ding lolse nangin neihil chan chu aphata, aphata kadingin ati ahi. Loupina Pathen chang hen lang. Amen. Hijeh chun lungdonna twi sang len bang jeng jongle, kahet ding dol, kachan ding dol, leiset hi tonsot mun ahipoi, nopna gam ahipoi, hilai mun a pat a hi nopna gam kagal ding ahi ti, kahet ding dol hon nahetsah hi. Aphata, aphata kadingin ati chu. Loupina Pathen chang hen lang. Na. Kinei ding ahi, isei ding lai uvin, point phabep khat. Point nga, point gup tabang. Hiche Bible chang, bung chang 14 a pat a 18 sunga point khat chu, point tabang ana sei u te, khatna, tahsan. Tahsan chu tahsan lou khat, koljon ati chu, koljon. Koljon pu chu hi pina chu. Jesu Christa nei mi pengthah khat chun, vannoi mi kipengthah lou ho toh, koljon nahet u chu na, koljon chu partnership ahi. Na, apoh kibang, aneh kibang, adon kibang, achena kibang, alampi kibang, hichu um thei lou hi, boundary tampi nei ding. Na, Pastor Elvis, kaloite neimu leu kidang san ti. Ka insung miten jong kidang eisah uvin ti, kei mi pengthah kahi tai ti na. Hia chu, mi pengthah khat nahi ta hia chu, naloiten jong kidang nasah ngai, nasopi nasanggam ama khu ve ve na pengthah ahi tai ati theina dinga chu, boundary gamgi khel ngai ta chu na. Hia chu boundary kikhel thei lou na pengthah lou nahi ahi. Hia chu tahsan chu tahsan lou khat toh koljon khat pu chu hi. Tahsan lou ho bangin hinkho mang tahih uvin, ati ahi. Ajeh chu, anina dinga chun, chonphat. Chonphat. Chonphat le chonset. Chonphat le chonset akikop na ipi u. Chonphat le chonset hi kikop thei lou ahi sopite. Chonphat chu, mingol ho thusei le chonphat ahi. Chonset chu chonset ahi. Chonset chu chonphat ahi kiti thei lou ahi na. Hia chu, Jesu tahsan ho hi, Pakai chonpha sim chu. Hia chu natong louva, Pakai chonpha sim ding ho chu. Phatthei achan ding jeh chu David in jong asei in asuhkhel nau, kingaidam a chonset kihukhum ho chu anunnom ahi ve. Pakai in achonset asim lou ding pa chu anunnom e, chule Rom mite koma Paul in na. Hia chu tunia hi, tahsan chu tahsan lou toh koljon khat apoh suh lou ding. Chonphat le chonset kikop thei lou ahi. Athumna dinga chun, muthim. Muthim le khovah. Muthim le khovah akikhat na ipi ma. Muthim le khovah hi thakhat hilou chu. Kichehsa pen, tui ka kho hung vah chu, muthim ahi kiti lele le kun tahsan ding. Muthim chu muthim ahi a, khovah chu khovah. Kakipana khat chu. Muthim um lai hi khovah um thei lou. Khovah um lai muthim um thei lou. Amani chun boundary anei chu. Lou ha. Muthim le khovah hin boundary anei chu sopite. Amavang kakipana khat chu Jesu. John a chu. John bung 1 a langa chu. Vannoi a vah ahung in muthim ana hepoi ti. Khovahna muna hi muthim vahlut thei lou. Muthim um lai khovah vahlut thei lou. Loupina Pathen chang. Itobang in thim jongle, vah khat avahlut na hile muthim chu bei ding ahi. Ahivanga khovahna mun kiti mong mong a muthim vahlut thei lou hi. Muthim sangin khovah hat jo, ti Pakai Jesu Christa hat jo ti isei doh lou chu na. Hijeh chun Ephesus bung 5 chang 8 na chu. Khovah chate bangin chol uvin. Khatvei chu muthim nahiu ahi. Na, Ephesus bung 5 chang 8 kakiti doh leu chu na. Nana sim ding. Khatvei chu muthim nahiu ahi. Tuvangin Pakai a khovah nahi tauve. Khovah ga chu. Khovah chate cholin chol. Khovah ga chu phatna jouse. Chule hinna ahi. Chonphatna chule thutah ahi chu na. Hia chu khovah kiti hi muthim toh umkhom thei lou ahi te. Tunin tahsan te le tahsan lou te ho. Ineh hon la jong kibang lou ding, ichondan jong kibang lou ding, ichena jong lhah jong kibang lou ding ahi ti tunia. Boundary nei taute, tuchung camp hi angai ngai dingin, kikhel lou dingin, kigong kou te sopite ho. Tuchung camp a hi nang na kikhel teitei ngai na. Hiche kikhelna diuva Pakai camp hi koi u ahi ti seidoh nom in ahi. Abana alina dinga chun. Belial le Christa. Belial le Christa akitoh na ipi na. Belial toh Christa hi kitoh lou ahi, amani hi kidou ahi, Satan le Jesu hi umkhom thei mong mong lou ahi jeh chu nang ania kithadon khom thei lou ding. Jesu kin nabol le Satan toh nakidou ding. Mi pengthah ho hi, kipengthah le ho hi gal kinei ta chu. Adang a chu gal kinei lou chu. Satan in lhep ni ti kivang uva Satan in koima lhep lou. O lhep khom nang eilou pi uva. Lhep ngai lou chu mi nanga kahi kiti a. A Satan a kihi na. Eiho hi, kei ka nuijat khat chu. I nop nop i bol uva Satan in ngong ngong jeng jong a, ama min bol toh kilom lom a lungset um ahi chu. Hia chu Jacob in, koima ama le ama kithem ta jeng ati ahi. Hia tunia hi, boundary gamgi i nei diu ahitai ti i sei nom ahi. Abana, angana dinga chun, tahsan in, tahsan lou, tahsan lou. Chan ipi anei khom em ati chu. Chan. Atahsan toh, atahsan lou hin chan chan anei khom lou. Chuteng le, achenau lampi jong kibang lou, agou lou jong kibang lou. Khat meithal lou le khat van gam a lou le chu na. Hiche a chu gou lou kibang lou te hi, thakhat a hin koi man thei lou. Vannoi mite toh, boundary gamgi nei tete ngai, sopite. Hilou ham? Hiche na gamgi na khokhel teng le, aboi aboi chu. Gamgi khokhel hi, akhohna lom lom e. Asaph kiti pa in, Psalm number 73 tang 18 na chu. Kei din vang Pakai kom naiya um hi thilpha ahi. Na. Kei din vang Pakai kom naiya hi, um man hi thilpha ahi chu. Um jing hi thilpha ahi. Pathen toh kigamlat teng le, akhoh sopite ho. Tua hi, tu jingkah hi, full of tabanga kache hi. Chuteng le Jesu Christa hi kitah nei nai, tunia kikhel thei nalai, sepoina pha na malai kati. Mapengthah pa chu, batah khat a na um chu kilom mo chu. Hia chu, umna ding mun a na um lou teng le, umna lou ding mun a na um ding. Hin tahsan chate, houin jong i da lou ding kati ahi. Tahsan chate, dah kin hi ngaicha diuva. Ka kikhop le na kikhop lou kibang e kiti ho hi sei ngai lou. Na kikhop le na kikhop lou chu iti kibang lou. Nangho kikhop le kei kikhop lou kibang e. Ka lunghang a. Mi khat in, "Oi pu, akikhom ho jong na lungthim set thei thei u toh. Aphatmo thei thei u toh. Kei ka kikhop lou vang lungthim thengsel ahi ko kaman." Ka kikhop lou hi. Nangho kikhop toh kibang e. Ka lunghang a. Akikhom le kikhom lou iti kibang lou, a spelling jong kibang lou hi. Khat chu kikhom in, khat chu kikhom lou. Ahi chu hoi langa kibang hi. A grammar chi dan mo, a spelling jong kibang lou. Khat chu kikhom a, khat chu kikhom lou. A spelling jong kibang lou hi na. Hia chu mi khat ma ding bolai lou teng le, i boundary khokhel teng le, umna lou ding a kium ji chu. Akhoh da. David kiti pa hi Pathen in, hitabang mihem kamu lou e ti pa chu. Hia chu Samuel in, asat hao, asat thei chu ahet la ko, Samuel in David thao anu got lai tah chun, thao nu dinga ana nga a, Jesse te chapa, alhum pen pa hung tai ti het phat in, Pathen in, Samuel koma chun, kei tabang mihem kamu lou pa, ama ko hi, ama ko kei lunggel apu ti chu, loupina Pathen chang hen lang. David in kei tabang mihem muna kium ji, chuva chu set um ji chu. Chonset kiti jong hi. Pastor Lamkhojam in thusei khat kagel u. Pastor khat kahi nai kei. Numei chunga kakitahna ho, alou le ju le sa, alou le jat chom chom a kakitahna ho jong hi. Avang kum katu kha lou a kitah kahi ham. Na, akitah mong mong kahi ham ti kakigel ji ti chu. Ngai chu. Natu kha lou ji mai thei chu pate ho. Na, pate ho jong hi, nungah hoi tah khat in mun khat a, kilem behseh a tham mang le. Themdan dem thei kibe dan a chu. Ya kijap hon chu. Ahung potdoh le sopi chunga tham mang ana tou chu. Ahung ahile, abeng hi kidoh behseh. Ama na sit tam sese lou, abeng phet abeh hi. U Thangmang bol a kabeng phet abeh ham tile. Lalnu Mosa in kilem behseh a kabol ding ahi. Ahung kilem te ku le ya chu. Na kidoh kipau diabol hi. Sakei Pakai kitum banga koi kaban lhum dem ti a hol le avah le hi chu. Avang ko katu kha ti ding le chonsetna na vang ko katu kha lou na ding in. Satan chu mun ot hi ve ti chu la na bol hi. Hijeh chun Satan mun ot lou na ding ahi, tunia hi boundary khel lou ding kati hi. David kiti pa hi ibola chonset abol ham tile. A Bible in ngai le na Samuel a chu sei tila. Leng ho gal kun phat lai ti chu. Leng chavang lai, leng ho gal kun phat lai hin. David chu a-in chung nunga vah le le ti chu. Leng ho gal kun phat lai a David jong leng a ya chu gal kun ti chu. Ha? A-in mun a lou ding le, bol lou ding bol ti chu na. Leng ho gal kun phat lai a David leng ho gal kun phat lai gal kun tang. Au umna ding muna um talou, um chung dunga vale le le, mi ji kisut khat chu amu a vat lang. Hilou ham, tunia hi, umna ding muna na um louva, na boundary na khel a va, noi gam a na lut kha le, na chonse ding ahi ta. Ka bek silai a ti oi, mo bek silai lai di lou pi so kiti ho. Backslide lai in kiti chu. Backslide jong hi, hoitah a, ipi ham, kei pao a le lou le nungchon hi chu. Nungchon kiti hi, amin in kahet thei mong mong lou chu. Saiput het kha chu kahi. Saiput. Saiput khu nung langa koi. A Saiput na kilou vai, vai nung lang kikoi jam. Nungchon. Na. Eiho hin atamjo hin. Hebrai bung 10-na, chang 37, 38. 37 a chu. Ka michonpha vanga tahsan vanga hing ding ahi, 38-na. Anungchon vang le chunga kalunglhai lou ding ahi ti chu, anungchon thei ahi ti lou chu, anungchon le kalunghang ding ahi ti chu. Hiche a tunia hi, kinungchon louna dinga, Pathen kathangvah khat chu Jesu kanei nikho pat a, kanungchon chon talou na hi ipi ham itile, kagamgi kakhel lou ding. Boundary, igamgi khel lou ding na. Hijeh chun pu e, Proverb i vet le, napu le napa gamgi songphu chu potdoh lou jeng in ati chu. Boundary hi poimo chu. Pu le pa songphu na gamgi hi potdoh ngai lou ahi. Hijeh chun vannoi mite toh van mite, lhagao gam le tahsa gam boundary song hi potdoh lou ding. Gamgi nei ding. Hichu khel lou ding. Kei gam ahi tapoi. Iti thei ahile, chonsetnan. Vosite nung lhem mo teu ti na lou ding. Na, i umna ding muna i um lou phat le chonsetnan alah ji hi i seidoh lou mai. Abana, agupna dinga chun. Agupna dinga chun. Pathen in le milim ati. Pathen in theng le milim ho kilomna ipi anei em? Kilomna. Pathen in theng ati hi, houin ahipon, nang nahi ti kasei nom. Pathen in theng chu nang nahi, Jesu neite ho hi, milim ati hi, anop bol ho, boundary neilou ho. Na, anop jong le upa, anop jong le gollhang, anop jong le nungah ahem, anop nop a hinkho mang, boundary neilou. Hiche chu milim hi chu. Ajeh chu Samuel in Saul chungchang a asei chu la, Samuel lekhabu a chu, Pakai chu asei kingaipeh a kipah banga kilhaina le pumgo thilto hi kipah hinam? Ve, Pakai thusei ngai ding. Kelngoi thao tah sanga deijo hi. Kilhaina sanga deijo hi. Kangcha sei ngaipi kiti jong hi kelngoi thao tah sanga deijo hi. Dou mama bol kiti hi. Kithoi a chonset tabang ahi. Louchal kiti jong hi. Doi hoa, themmo chan tabang ahi chu. Na, hia tunin doi nahou lou, thilha nahou lou, ahivanga, nalouchalna le, nachapouna le, Pakai thusei nangai louna pa hi, milim hou ho toh reng khat na nom ahi. Hethem u chu na, milim ati hi Jesu neilou ho seina ahi. Jesu neilou ho toh, Pathen in theng nei ho hin, kilolna, kihuijopna, relationship umlou, kinoptona agreement, ahilou le, kinoptona, kilolna ratification umlou ahi. Chan jong anei khom lou ati ahi. Hiche pa hi tunia tahsan chate ho dinga poimo pen ahi. Church kiti. What is church? Church kiti hi ipi ham? Church hi ipi ham? Houbung kiti hi mi khat in tan sei chu. Koi pu. I sopi ho, Vaiphei ho, houbung kiti hi amahon kouchom ati hi. Gangte hon sapchom ati hi. Sapchom, kouchom ho hi apha hi. Eihon houbung iti uvin, abung bung in ikikhen uve. Atahbeh chu na. Houbung kiti hi kouchom, ahilou le lhanchom, lhantoh lhanchom ti nei chu. Na. I Bible chang simnau chu hiche bana ipi, Pathen in theng le milim hon kilolna ipi anei em? Eiho, Pathen hing in theng, living God, loupina Pathen chang na. Vannoi a Pathen tamtah nang eiho Pathen hi Pathen hing hi chu. Na, Pathen hing in theng hi ve. Chuti chun Pathen in jong ati. Keima amaho lah a kachen ding, number one, number two, kavale ding ahi. Na, ano ta. Hiche Revelation bung 21 chang 3 a, veuvin, Pathen chetna chu mihem te lah a hung hitai ati tabang chu. Veuvin, Pathen chetna chu mihem te lah a hung hitai, tunia Pathen in theng hitai. Chuti chun Pathen in jong ati, keima amaho lah a kachenna kavale ding. Keima amaho Pathen kahi ding, chule amaho kamite hi ding ti. Chuti ahi jeh chun Pakai chun ati, nangho amaho kon chun hung potdoh uvin, hung potdoh uvin, lhenchom in chu. Houbung kiti vang kipan chu. Nangho amaho kon chun hung potdoh uvin. Kichai ta, kichai nailou. Chule achom in um in, separate ti ba chu. Achom a um in ta. Achom a na um phat na kichai tai ti lou. Thilbou tong khat ahi. Lou kit a Pathen chang lang. Thilbou katong khat ahi din. Chuteng le keima nangho kalalut ding nahi ding. Ipi ham hoiya lalut ding? Ephesus bung 2 chang 19. Tua kal in nangho chidang damdang nahi tapouve, Pathen mithengte chenkhompi, Pathen insung mi, God family nei tauve, loupina Pathen chang hen. Keima nangho kalalut ding nahiuve. Chule keima napau hin ding, chule nangho kachapate le kachanute nahi ding ahi, tia, hatchungnung Pakai chun asei ahi, tia, Paul sei hipoi ti kasei lou. Paul hi gam loupi a lah tou ama vanpau kajapa hi na. Tuni sopite ho, church kiti houbung kiti hi hoiya hung kiladoh ham tile, Greek pao a ecclesia kiti chu changa kona hung kiladoh. Church kiti hi na. Houbung kiti hi Greek a ecclesia. Chu ecclesia chu changa kona hung kiladoh chu, akoudoh chu ipi ham tile, polanga koudoh, koula. Koudoh, polanga kikoudoh. Hilai mun a chun um tahih in, hilai mun chu thina mun ahi, hung potdoh in ti, akikoudoh jouse hi church kiti. I houbung meaning hi het u ngai chu. Hiche houbung, eiho Christian kahi houbung kati, houbung meaning hi het lou vang pa chu na. Ele, eiho hi vannoi mite lah a kona kilhengdoh selection, election. Kona mi school hi nailou chu. Hilou ham? Top 10 ho mi school hilou chu. Top 10 lah chun lhen kit u, mark thum an lhendoh kit u. Thum jong chu mi school hi nailou. Ahile, thum lah chu select an bol kit na ba. Ahoi pen pen, apen pen ho chu kut ni se. Hichu chu selection sopite ho. Hilou ham? Koi a selection kabol a ta, ahoimo chacha selection bol. Tuchung kut ni se ahoimo chacha kilheng ding ahi, ti ho na. Amu soi ho. Ane chom ho kilheng ding ti jong lou. Min ahoi chacha. Hia tunia kangaito le, kakipana khat chu. Eiho selection hi kati kasei lou chu na. Pakai in alhendoh, vannoi mite a kona alhendoh. Ahoi chacha, athem chacha, ahoi chacha alhendoh ahi jeh chu. Hia chu Paul in Philippi mite koma chu, Philippi bung 4 chang 8 na chu. Achaina kei in kasopite, thutah chacha, jaodol chacha, adihlam chacha, atheng chacha, deium chacha, seiphat chacha. Hiche a chu phatna nei ma um le hiti dol ho chu lung ana gel uvin chu. Selection ho um chan chu. Loupina Pathen chang hen lang. Hijeh chun tunin Pakai eiho hi atheng dia eikou ahi. Eiho hi, kei kalungdong chu. Kapengthah tai ti. Kei ni bol le kapengthah tai kiti tin. Ahivang eiho hi time time carry. Aphat le amun dungjui a. Mi khat, oi pu kei chu. Mi aphat le kaphat. Mi aphat le, ama sanga phat le kanu. Mi ahung phat mo le, ama sanga phat mo kit kei chu. Ahui la chu kila lo. Ami jouse chu. Na, ahipoi, mi aphat jong le phat ding, aphat lou jong le phat ding, chuchu Jesu mite hi pu chu. Eiho hi mi ngaidam u jong le, mi ngaidam jong kisuh lou chu. Na. Ningkum a khat vei na ngaidam, tukum a, kum bul a khat vei na ngaidam chu. Kum kim lang le. Hung lunghang ta ve ta chu. Kan bol kit phat le. Tu chu na thum vei na, ta chu thum vei na. A thum vei na. Nang bol kit le phat lou le. Na kingaidam ta pon te. Ngaidam na hi a thum nom ngai. Na, forgive and forget. Hebrai a chu, keiman amaho asuhkhel nau le achonset nau geldoh pi kit taponge, ati kit le, ati chu na. Pathen in, kei eingaidam na hi, kasuhkhel le geldoh ta. Loupina Pathen chang hen lang. Pathen in ngaidamna hi asumil chu. Nangin nasopi phatlouna nasumil thei lou hela, namelchih chih jeng pa hi, Pathen cha nahina nakipah um thei lou nahi chu. Houbung sunga imuda khat nanei tah a boi a pu. Imuda pa imuda sia chu revival kichang doh phat jeng. Mai muda na kikah la thusei nung pang kit hen la. I got kit nalai le. Apa ko chu, kakipana khat tunia. Jesu Christa kanei nikho a pat na hi, kitomopi kanei lou, Pathen kathangvah. Kakhote jong kona, kachenna kho jong ding a jong. Mi jouse toh kakicham pa hi, kalunglet nahi. Na, Pathen kathangvah. Dara Singh ho toh te thei lou chu. Mary Kom ho toh jong te thei lou. Samson hat dan hi, ai ta ke ta. Bible study kabol dia hi ne. Ka ne la ka tahsan lou de de ki Bible a um lou hi la ka tahsan lou. Billy Graham. Bible a um lou si ha di so ke de. Jonan ngapi agalin, Jonan, ngapi in Jonah, ngapi in Jonah aga la oxygen bei in, twikhanglen sunga ni thum le jan thum um e ti hi, scientist hon avet vai le, oxygen bei a ni thum le jan thum hing thei ding, apai le hi du chu. Achi a chu, Billy Graham in asei chu. Kei vang Bible asei le, asei jouse katahsan e. Ngapi in Jonah agal e, kiti chu katahsan e. Bible asei pou le. Jonah in ngapi agal e kiti katahsan e. Na. Achi banga chu Bible a mai jai katahsan e chu. Kaisa mo mo tang ko. Ahat dan kasei ko. Samson hat dan hi. Bo a je jang chu. Khauthah lia kan vai jongle akijin na ko ta, ta jang ama sa ji. Ajang thil chobit koi ta. Sangan khanggu khat a hi Philistine sepai 1000 ajep chu la. Sangan khanggu hi toh khat hian dang phalou ahin dang lou ti chu. Sangan khanggu a mihem 1000 kijep ti kiti hi. Leiset chunga ngai lou chu. Tulai tai hung man lang, Kukite thilboi bin kipansah. AK khat kipe le. All India chai ding bi chu. Sangan khanggu a, mihem 1000 jep ti thei kiti toh na nei so hung ke. Mi voi lum lou hi so kiti ho. Kaba te ni ni ne ti ti vang ma. Kaba te ni yo hi ti. Kido jong le. Yo, la a kihahsah loi khat hi, a kiphaosah loi khat hi, kikou doh hen lang. Mi 10 lai, a 10 a na tel ding ahi kiti de. Amaho chu kidoh ding. Amaho nang na vo lou ding kidoh het het ding. Mi 10 na kitel ding sa le nang na thi bai. Mi tel ding nom bai sa, mi khat tel ding jong tot nai lou chu. Sangan khanggu a mihem 1000 kijep ding kiti chu. Ama vang chu ama jong lal tho. Thi gu tho chu. Atang ko a thi gu a. Amun jong ka ga het chet tai. Hoilai ko ve tam, hoilai hung tak chu Pathen in apu keh sa a. Va chu tui hung pot lou le thi ta. Na, hia chu tunia hi, mi vo li jong nom hilou pia. Mi i chate jong i vo to mo le chate sang i kilhel jo chu. Mi vo i nom lou chu, mi 1000, sangan khanggu a jep kipa kiti hi, tot nai poi ti kasei lou. Kitan mo ti khat koma hi, ama jong a umna ding mun a um lou pa. Na, a boundary kihet lou. Gaza khopi a lo ti khat koma kagel le Philistine ten jan a hi Gaza khopi fencing um chu hita, fencing kigel hi chu, akot jong hi, hita sei nalai u chu. Akot jong hi, pasal sagi na hon a, pasal sagi a kha hi ti nalai u chu. Ana sat dan hi ko. Akot jong chu thi. Akhompi jong ahilou chu. Ahile jan hin Philistine ten Gaza khopi a aum e tia ahet phat uva, Gaza khopi gate a kabukhum uva jing ding le tha le tiu le, jan a hi ahin hetdoh. Ahin hetdoh phat a hung potdoh a, Gaza khopi gate chu. Mi pasal chu jan in kha hung jipi chu, ama in Bible koi bat le, akhom kum chu adoh doh in athi chu, abot doh in athi, adoh doh, na pai tham ta, na pai tham ta chu, akel pat chu, akhompi kum chu adoh doh in, apha sama in apu in, apu to pai in, Hebron maiya mol sang vung gei apu to in. Mi ngam thilha kei kalung dong. Iti behseh lou lou ma ha tina. Chule, aman uva ahen uva laiya hi, hatkol. Thi kol a pu chu sumeng kol. Sumeng kol hi, akol a pu chu hi a. Abot candidate kiti le. Samson in ahung kijet phat na hi, achikul chu ajol lhai in, electric jong e. Hi lom le tahsan thei talou chu. Ajeh chu thil chom in koito khat in sei kit nalai ni, agilnei khat. Sial cha thum a kamat kit. Sial kiti mat chi lou chu, pu le pa ten sial ahi aman kiti kaja kha lou. Na, sial cha thum a kamat. Mi khat, achalak jep a mai le sial na bang kiti chu. Sial kiti hi kap man jong. Mat thei jong lou. Sial cha thum a kamat. Sial cha thum aman in, amei le amei akan be in. Meisel lou khat khat akan be le. 300 chu, nin nia kan be le 150 chu na. Tu 150. Meisel lom chu 150 ngai chu. Meisel lom 150 chu nikhat ke ma hi ke ta chu. Pai te ke ta sa ni ko mo te ke ke lungdong ji chu. Ko Bible mo sim sim ma, pa ta study mo la Bible mo te dim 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 se da chu. Ya ya ma ya mo te ta mai. Meisel lom 150 to akan be ahi le. Abona ahal le chu. Amei le amei akan be a, meisel lom khat toh ahal a, Philistine te lou jao a, ahal u le, Philistine te lou jao u se khat chai kei chu. Amat jong chu, achom in koito, mat thei ahi nai. Ale, sial 300 chu, ni nia kan be le 150, to 150, ale akan be na jong chu, akan masat akan nukha ana lhai mang tai ti jong um lou. Nga, ana nga nga jong ahi dam nang kithei lou. Ale ke, sial hong chu kihou tua, ikan mo na hi ve lo hong nga ta diu je ti ve dia. Ai tha, ta ti bol le, ko bu chu na. A chu, sial 300 mana, ni nia bona 150 chu kan be a, Philistine te lou jao a, kilungto ta hoi lu thei ki hi. Lungto dom ahi. Kasei nom chu sopite ho. Samson hatna hi, Samson a hi khut Pakai a hi ti kasei nom. Chu, kachunga toupa hi chu, kachunga toupa hi akum phat le. Janglal chu janglal hi kiti ta chu. Hilou a. He sopite ho, kana hi kei a hi pu ti kei a Pakai em pi pi chu, kan su ni le, kani e di chu ken jong na. Hia tunia hi, nabol thei nei Pakai a hi, nahetna nachihna jong Pakai a hi, kisong hi. DNA vanga chu nakivah song song nai le, pa ko chu MA hi a kisun di lou. PhD khat chu, a PhD chu Pakai a chu la, hello ha. Kyo langa mi khat. Achaina a, notinu Delilah koma hi, amaho family Pathen dong ho ji. Ahin kua sam kitan lou ding ahi ti Pathen amaho insunga thu chu, hiche notinu koma chu, mi duhdah lou koma seidoh phat na Pakai Pathen. Pakai lhagao da. Asam jouse na kan hata, tina chu Philistine te, O Samson, thouvin, nagalte Philistine te ahung tauve ti phat na i a kan banga, adan dong jan a. Ahile asam, ana ho chai phat na hi, Pakai lhagao ana dalhah ta chu. Ti phat in, Delilah, O Samson, kithou loi, kithou loi. Philistine te nalon pu tai, ati ahile. I Bible chu ivet na hile. Samson in jong masanga bang bang in, kachamcham in kitomdoh kit dinge, tin akingaito nalai in. Pakai lhagao in adalhah lam ana kihet lou ahi. Khoh da. Mi Pakai lhagao in adalhah teng le, sopite ho. Anei kum jong adalhah. Ahetna chihna jong adalhah. Aminthanna jong adalhah. Chuteng miten ajabol lou sin adalhah thei ti kasei nom ahi na. Hijeh chun kahinkhoa Pakai lhagao in adalhah thei ding hi kichat lou e. Hijeh chun boundary khel lou te kati chu na.